he kundu tutahotete gukinyira na nikio ndoiga riu nituhotete kumenya uria tuguthie nigetha tukinyire kundu guothe wodi ciothe thiini wa Kiambu ikorwo ni twacikinyira na mbegu ici. Twariki uhoro wa mbembe nitugucoka gukorwo tukiheana avocado. Twina avocado 62,500 na twina maembe seedlings cia maembe 11,000 na iyo nayo ni tukwambiriria kiumia giki kingi. Again gutiri arimi magoka guku ati kuoya ukareherwo maembe maku 5 kana avocado ciaku 5 ukareherwo gwaku mucii.